Eye azɔ gblɔ be aleae wòanɔ nam. Gblɔ bena ɖe neva me nam le agbo me. Ewò yi le radioa gbɔ, ewòe le teƒe sia teƒe nèle. Nu nyui aɖe, nu gã aɖe, amenuvevenu ɖe le eme va ge nɔ fia sia. Fofo, míede akpe nɔ ye míeyra wò ŋkɔ. Akpe nɔ be nèkplɔ mí katã ɖe du. A, mɔnu gã sia nye si bena míatsɔ wu ƒe ya nu. Aƒetɔ míedo gbe ɖa be egbea la, dziƒo nu neʋu ɖe ame sia ame dzi. Tsidzadza, yayra ƒe tsidzadza, ɖeɖekpɔkpɔ ƒe tsidzadza, dɔyɔyɔ ƒe tsidzadza, gaɖeɖe ƒe tsidzadza, etowo ƒe hoho ɖa ƒe tsidzadza, nukunu gãgãgãwo, amlima nukunu gãwo fiẽ sia le Yesu ƒe ŋkɔ me. Míede akpe nɔ elabena míenye be le wɔe vɔ. Le Yesu ƒe ŋkɔ me míedo gbe ɖa le. Amen eye amen ava eme le agbo me. Akpe na wò kaka nàte ŋu abɔbɔ anɔ anyi. Fiẽ sia meva Daniel ƒe agbalẽ eta velia me eye ehiã bena mía aɖo to nyuie. Esia nye edrɔ̃ekuku aɖe le Daniel ƒe agbalẽ ta velia me. Nebukadnezar yi ke nye efia gã, yi ke nye kplɔla gã le xexea godoa mea, eku drɔ̃e eye edrɔ̃e kae wòku o. Wònye tsɛ ame ku na drɔ̃e eye ame sia ame ku na drɔ̃e. Vɔa edrɔ̃e yaya la eto vovo. Edrɔ̃e kuku yaya la, Mawu ye tsɔe ɖo ɖa tso dziƒo. Nebukadnezar efɔ efɔ le zã edɔ alɔ̃. Kafi ne wòadɔ alɔ̃a, enɔ nugble dem be nu kae la va dzɔ. Enɔ nu ŋugble dem be nu kae le dzɔ eye wogale de ŋugble bena nu kae ava dzɔ emegbe o. Eye emlɔ anyi eye eye edrɔ̃e kuku aɖe kplɔe sɔ yi ɖe vɔvɔ̃ gã aɖe me eye le ŋdi kanya efɔ eye vɔvɔ̃a kpɔtɔ le yeƒe lãme eye vɔvɔ̃ le yi ke wòƒo evɔ edrɔ̃ea eɖo vɔvɔ̃ nɛa e e e vɔvɔ̃a kpɔtɔ tsi eme vɔa eŋlɔ be drɔ̃e kukua eye alea eva yɔ akunya madzikiwɔlawo, ŋusẽtɔ yiwo katã le yeƒe ʋɔnua eye egblɔ na wo be meku drɔ̃e. Nye ŋutɔ meŋlɔ be drɔ̃ea. Vɔ la ehiã bena maɖo ŋku drɔ̃ea dzi eye mehiã edrɔ̃ea tsɛ ƒe gɔmeɖeɖe eye ame mawo kpakple woƒe ŋusẽ yiwo katã le wo si, ŋusẽ mawo katã le wo si, wova yi ɣla wo ɖokuiwo. Ŋusẽ yiwo katã woxɔ tso yɔdo me, ŋusẽ yiwo woxɔ tso ɣletsiviwo me la, wogblɔ na efia bena ame aɖeke mele anyigba dzi bena wòate ŋu aɖo ŋku drɔ̃ea na efia o. Efia wòe ku drɔ̃ea. Wò ŋutɔ nèku drɔ̃ea, nèŋlɔ be drɔ̃ea eye nèle dzi be míawo ya la, míava yi ho drɔ̃ea do go. Míava yi ho drɔ̃ea do goa, ame aɖeke mate ŋu awɔ nu ma o. Míawo mímate ŋu awɔ o. Eye e vɔvɔ̃ ɖo ŋutsua ale gbegbe eye edo dziku eye vɔvɔ̃ ɖoe ale gbegbe eye ele gblɔ na wo be egblɔ na wo be ne mimate ŋu ali drɔ̃ea nam oa, nu ɖeka pɛ koe ava eme, mi katã miaku. Amea ele vɔ̃, efia le vɔ̃ bena ɖe efi edrɔ̃e yi ke wòku ma be edrɔ̃ea ela wu ye ŋutɔ eye ne ye ŋutɔ kua ele vɔ̃ edrɔ̃ea ɖo vɔvɔ̃ nɛ edrɔ̃ea ɖo vɔvɔ̃ nɛ eye egblɔe na wo bena enya ya nye nya vevie na ye eye Daniel, Shadrach kple Abednego wo katã wotsã wole hasoso ma me eye Daniel ya womegblɔ na ya o. Fifia amewuwu alo woawu wo katã wobe woawu wo katã woawu wo katã eye wova ɖo Daniel dzia Daniel gblɔ be nu kae le dzɔ o nu ka ŋutie mietsi dzodzodzoe alea o miyi ne miagblɔ na efia bena ɖe nyea maho drɔ̃ea do go enu yi ke bu enu yi ke akunyawɔlawo mate ŋu aɖe do go oa ebe yea yeaɖe to eka ɖe edzi ale gbegbe gbã la eɖo dzi ɖe Mawu dzi bena Mawu mado ŋukpee o. Mawu yi ke tsɔ edrɔ̃ea na agahoe do go eye evelia eɖo dzi ɖe Mawu ŋuti bena nu sia nu yi ke yebia Mawu la be Mawu atsɔe na ye eye etɔ̃lia etrɔ ekpɔ nublanui yeƒe dɔme trɔ ɖe e, e, madzikiwɔlawo mawo be o womaku o eye mevɔ̃ na ye ŋutɔ yeƒe agbe o ebe ne yeayi dzo le anyigba ya dzia yeadzo ayi ɖe ŋutikɔkɔe me yeayi ɖe ŋutikɔkɔe me le dziƒo ye eye azɔa yeƒe hadɔwɔlawo yeƒe xɔlɔ̃wo yi ke woate ŋu awɔ dɔ ɖe du woate ŋu awɔ dɔ le asi le asi me eye le nuwua nu kae wowɔ wodo gbe ɖa eye Mawu ɖo to woƒe gbedodoɖa abe ale ke Mawu le to ɖo ge wò gbedodoɖa sie si ya. Enu yiwo katã bu na wò le agbewò mea, Mawu aɖe ɖe go fia wò. Enu yiwo katã nèda ƒua, Mawu aɖe ɖe go fia wò. Eye Daniel va ɖo fia gbɔ. Eye Daniel yi ɖe fia gbɔa, eyi ke wòyi le eta evelia kpukpui blaeve vɔ adrelia me. Le Daniel ƒe agbalẽ ta eve kpukpui blaeve vɔ adrelia, Daniel ɖo nu na fia la gblɔ bena, Nya ɣaɣla si dzim fia le la, nunyalawo, bokɔnɔwo, dzotɔwo kple dzinuvimenunyalawo mate ŋu aɖe egɔme na fia la o. Womate ŋu naɖo le agbe ya me ɖe. Nya ɣaɣla ɖewo le agbe ya me ɖe. Naɖewo li yi ke ɣla le agbe ya me yi ke amegbetɔ aɖeke woayɔe be nunyala ya, woayɔe be sukudela ya, woayɔe bena dzɔdzɔmenunyala ya, woayɔe be ɖɔkita ya. Naɖewo le agbe ya mea yi ke vana na mí, eva na Nebukadnezar, eva na Farao, eva na Herodes, evana na fia vovovowo, eviana evana na bubumewo. Naɖewo le agbe ya me dzɔna ɖe mía dzia, amegbetɔ aɖeke mele anyigba ya dzi ate ŋu akpe ɖe mía ŋuti o. Enu ya ŋuti nèle to dzi ɖo. Eye azɔ le kpukpui blaeve vɔ enyilia me, le kpukpui blaeve vɔ enyilia me, ke Mawu aɖe le dzi me. Enu ma ŋuti míele to dzi, enu ma ŋuti míele wɔ ɖoɖo ya ɖo. Mawu ɖe le dziƒo yi ke ɖena enya ɣaɣlawo fiana. Mawu ɖe le dziƒo yi ke ɖena zɔ le ŋusẽ me. Mawu ɖe le dziƒo yi ke yɔna dɔdɔnɔwo. Mawu ɖe le dziƒo yi ke wɔna mateŋui eye le agbo me le fiẽ sia. Enu yi ke nunyalawo, ɖɔkitawo, dzɔdzɔmenunyalawo womete ŋu wɔ le agbo me oa, fiẽ sia Mawu le wɔ ge na wò. Mebe ɖe le fiẽ sia mateŋuiwo azu wɔwɔ. Mebe le agbo me le fiẽ sia enu mawo katã yi ke nèŋlɔ be nèŋlɔ be ŋusẽ eye ɖeɖefia ebu na wò eye nu sia nu nègblɔ be o meku drɔ̃e ɖe eteƒe didi eye mebe nègblɔ be aleke leke mawɔea meŋlɔ be ŋutega bu na wòa ŋutega agatrɔ gbɔ va edzo yi ke bu le mewòa agatrɔ gbɔ va ɖeɖefia yi ke bu na wòa agatrɔ gbɔ va agbe yeye agatrɔ gbɔ va amewo ke le Yesu ƒe ŋkɔ me elabena Mawu ɖe le dzi me yi ke ɖena nya ɣaɣlawo ɖe go fia. Mawu ɖe le dziƒo, ame si ɖea nya ɣaɣlawo ɖe go. Mawu ɖe le dziƒo yi ke ɖena zɔ le ŋusẽ me. Mawu ɖe le dziƒo yi ke wɔna nu yi ke amegbetɔ aɖeke mate ŋu awɔ o. Eye eyae aɖe nu si gbɔna dzɔdzɔ ge ɖe dzɔdzɔ ge gbaɖegbe la fia Fia Nebukadnezar. Wò drɔ̃ekuku kple ŋutega si va ta me na wò le wò aba dzi la enye si. Ɖeɖefia kple gɔmeɖeɖea wova nɛ to ŋutsu aɖe yi ke Mawu ƒe gbɔgbɔ le eme. Mawu ƒe gbɔgbɔ le edzi. Mawu ƒe gbɔgbɔ trɔ ɖoe. Mawu ƒe gbɔgbɔ ye lée ɖe te. Fiẽ sia la, Mawu ƒe gbɔgbɔa aɖe zɔ le agbewò me. Ɖeɖefia ava agbewò me. Ŋusẽ kpakple nuwɔwɔ, nutete ava agbewò me fiẽ sia le Yesu ƒe ŋkɔ me. Mele nu ƒom na mi fiẽ sia tso tanya ya yi ke le gblɔ bena katsatsa. Katsatsa kpakple Mawu yi ke wɔna nuwo katã. Katsatsa, katsatsa zi ɖeka nàtsaka kpakple Mawu ma zi ɖeka. Nàtsaka kpakplii. Gblɔ be, Amen. Katsatsa kpakple nutetewo katã ƒe Mawu, míaƒe Wɔla, míaƒe Ɖela, ŋusẽ yi ke medona kpo nu gbeɖe o. Ŋusẽ that ma yi gives ke us nana mí miracles, ɖeɖefiawo, that ŋusẽ ma yi ke manifests nana mí all nukunuwo, and everything Mawu aɖe becomes zɔ yeƒe ŋusẽ le possible agbo me in eye nu sia our nu lives. azu wɔwɔ, nu sia nu Direct azu bɔbɔe le connection agbo with me. the God Katsatsa of all kple Mawu yi possibilities. ke The wɔna three nuwo things we're katã. looking at. Enu tɔ̃ Number ye mi la kpɔ. one, Enu the gbãtɔa pain ye nye and perplexity vevesese of kpakple frightful tsakatsaka restlessness. yi The ke pain le and the vɔvɔ̃natɔ yi perplexity ke gbɔɖeme of mele esi frightful o ƒe agbe me. restlessness. Number Vɔvɔ̃natɔ yi ke two gbɔɖeme is gbɔɖeme the ŋutifafa prayer mele esi oa, and veve yi ke le yeƒe possession agbe me. of Eye full evelia, revelation. gbedodoɖa Revelation. Full kpakple revelation. When gɔmesese Daniel came kple to the ɖeɖefia Lord, he blibo. said, Daniel Lord, yi ɖe show Mawu gbɔ us eye wòdo what gbe the ɖa gblɔ be king Mawu ɖe is fia mí looking for. enu yi He's fia not dim looking nu for yi dim fia partial lea revelation. mele He's dzi not ɖeɖefia ƒe looking for akpa ɖe o lo. Menyi mutilated bena or, you know, menyi be changed and ele dzi bena altered ɖe me revelation. He was yeadi looking ɖeɖefia for a tsakatsaka yi ke perfect atsaka revelation, amewo lo. a full Vɔa revelation. ɖeɖefia yi ke And le as they blibo pray, Mawu ne that's what ɖe they drɔ̃ea got. fiae What blibo we are eye praying for esi wòdo tonight, gbe ɖa that's nenema what ye you will wowɔ get. eye esi ke wòtsa I nàdo gbe ɖa le said fiasia la you nu ma ke will asu asiwò. get Mebe ne le do the gbe ɖa la prayer asu asiwò. and the Gbedodoɖa possession of kpakple full revelation. Number gɔmesese three, na the ɖeɖefia Prince blibo. of Enu Peace etɔ̃lia and ye nye his final ŋutifafa ƒe fia reign. kpakple yeƒe The Prince fiaɖuɖu of mamlɛtɔ. Peace, Christ, Ŋutifafa fia yi ke nye and Yesu his Kristo final kpakple yeƒe fiaɖuɖu Christ nuwutɔe. reign Yesu over aɖu fia every challenge ɖe of your life, aɖika sia aɖika dzi le agbo over me. every problem of your Kuxi sia life. kuxi ke le agbo mea, Christ, Yesu akpatse Prince ɖe wo of dzi. Peace, Yesu yi ke having nye all ŋutifafa ƒe power, fia. all Ŋusẽwo power katã le on esi. earth Ŋusẽwo katã and le in esi le heaven. anyigba dzi He will le reign kpakple over dziƒo. that Yesu confusion, aɖu fia ɖe over that tsakatsaka ma yi problem, ke le over agbo that me. Kuxi ma yi ke perplexity, le agbo over me. that sickness, Nyanya ma yi over ke le that agbo me. ailment, and Ŋutifafa over manɔameme the ma, very Yesu foundation akpatsa ɖe of akpatse problems ɖe in your edzi life eye in Yesu Jesus' asɔ gbɔɖeme name. va agbo me le Yesu ƒe ŋkɔ me. Prince of Peace and Ŋutifafa fia his final reign. kpakple Let's look yeƒe at number fiaɖuɖu one. Number mamlɛtɔ. one, Mina míakpɔ enu the gbãtɔ. pain Enu gbãtɔa and the ye nye perplexity ame yi ame yi of ke me ye frightful vɔvɔ̃natɔ restlessness. kpakple According to ŋutifafa Daniel chapter ame 2, I'm reading from vɔvɔ̃natɔ kple verse ame yi si 1. ŋutifafa meloa yeƒe vevesese kple eƒe tsakatsaka ebe ebe le Nebukadnezar ƒe fia ƒe me la Nebukadnezar ku drɔ̃e le Daniel ƒe agbalẽ ta eve kpukpui gbãtɔ eye wòdzo hahaha ale bena alɔ̃ bu ɖee. Kpukpui velia tete fia la de se be woayɔ dzodɔwo kple bokɔnɔwo, gbesalawo kple Kaldeatɔwo vɛ ne woaɖe drɔ̃e la gɔme nɛ. Eye wova hetsi tre ɖe fia la ŋkume kpɔ kpukpui tɔ̃lia kpukpui tɔ̃lia me eye fia la gblɔ na wo bena meku drɔ̃e eye drɔ̃e la gɔmesese na medzo hahaha. Look at verse Tete 4. kpɔ kpukpui In verse 4, enelia it le kpukpui says, enelia me The tete king Kaldeatɔwo the ƒo nu kple king fia of la ɖe Syria. That's the Aram language gbe of me the bena enemy ema nye forever. woƒe gbe ebe fia la Tell nenɔ thy agbe servants the tegbee. dream Li drɔ̃e la na and wò we will dɔlawo show the ekema king míaɖe interpretation. egɔme na He wò. said, Fia Tell la us e the wole gblɔ na fia la dream bena ɖe fia to gblɔ drɔ̃ea na them mí. they Fifia are ne trying to say egblɔe na something woa wo and ŋutɔ la since dze he didn't agbagba trɔ know asi le nane what ŋuti was the right agblɔe. interpretation, Togbɔ bena they will womenya pretend as if they were gɔmesese telling him the truth. ŋutɔŋutɔŋutɔ They were oa, deceived. wola nɔ gblɔ Look at bena verse yewole gblɔ 5. nyateƒea nɛ ma In verse wola 5, da it alakpa nɛ. says, Míakpɔ And the kpukpui king atɔ̃lia answered and fia la said ɖo to nu the na Chaldeans, Kaldeatɔwo The gblɔ thing bena is gone tame from me. si I have meɖo enye forgotten. si. If ye will Ne not meli make drɔ̃e la known la to me the eye dream mieɖe with the egɔme nam interpretation o thereof, la ye ekema shall be cut to woafli mi pieces, and your kakɛkakɛ house eye shall be miaƒe made a aƒewo azu dunghill. Well, aƒedo. the thing that followed it Enu yi is ke va that yi verse edzia 6 ye said nye of the bena dream, wole gblɔ bena ɖe he said efia of gblɔ the drɔ̃ea na forgotten. mí. He said Efia be of the meŋlɔ dream, be I drɔ̃ea ebe gblɔe told na you mí la now, ebe I megblɔe na mi have fifi la be ɖe forgotten. meŋlɔ But be you must tell drɔ̃ea. me. He Vɔa said, mi ɖo la Nobody gblɔe nam can miawoe do ɖo la that. gblɔe nam. You have Vɔa woɖo nu nɛ bena forgotten, ɖe ame and aɖeke you that mate ŋu had the agblɔe dream, na wò. you are Wò a ŋutɔ king wò and yi ku drɔ̃ea intelligent nèŋlɔ man, be and you drɔ̃ea have eye forgotten. wò yi ke nye No ame nyanu man nèŋlɔ on be earth drɔ̃ea can ame do aɖeke mele this. anyigba No dzi man ava on li earth drɔ̃ea na can wò. Ame do aɖeke mele this. anyigba ya dzi And that's awɔe the na wò reason o. why we're Eya ŋuti ye míawo míle teƒe ya. Naɖewo le míaƒe agbe me ɖe yi ke amegbetɔ aɖeke mate ŋu akpe ɖe ŋuti o. Dɔléle ɖe le agbo me ɖe, amegbetɔ mate ŋu ana wò dɔyɔyɔ o. Xaxa ɖewo le míaƒe agbe mea, amegbetɔ mate ŋu ana wò ɖoŋuti o. Kuxi ɖewo le míaƒe agbe me kpakple nunya yi ke le xexea me tɔwo si ɖe, womate ŋu ana mí ɖoŋuti o. Gake Mawu ɖe le dziƒo. Mina míakpɔ fiawo ƒe agbalẽ evelia. Fiawo ƒe agbalẽ evelia ta de kpukpui blaeve vɔ adrelia. Ebe ne Mawu mekpe ɖe ŋuti o ɖe, esi Yehowa mexɔ na wò o la, afi ka nye ya mato axɔ na wò? Ehiã be nàtsaka agba kple dziƒo ƒe Mawua. Daniel, Shadrach, Meshach kpakple Abednego woawo ya woto vovo. Woawo ya la, wotsaka agba kple Mawu eye Kaldeatɔwo ya wometsaka agba kple Mawu o eye wole gblɔ bena ɖe wole gblɔ be ne Mawu mekpe ɖe ŋuti o ɖe, leke míawo míate ŋu akpe ɖe ŋuti o? Amegbetɔwo dzena agbagba be woakpe ɖe mía ŋuti le kuxi ɖewo yi ke vana mía dzi me eye wo wodzena agbagba ʋuu kpakple woƒe ŋusẽ gake woƒe ŋusẽ mete ŋu nana naneke o. Eye kpe ɖe nu yi ke nɔ mía si ale yi ke ŋusẽ nɔ mía ŋuti ƒe blaetɔ̃ va yi, ale yi ke nutete nɔ mía ŋuti eye ŋusẽ ma yi ke nɔ mía ŋuti, kpekpeɖeŋu ma yi ke nɔ mía ŋuti eƒe geɖegeɖegeɖewo va yia, edzo eye míele edzim eye míele edzim abe ale yi ke Nebukadnezar le edzim ene eye mate ŋu akpɔe o, mímate ŋu akpɔe o eye ŋusẽ yi ke míezãna ale yi ke míezãna míaƒe asi eye ŋutega yi ke nɔ mía si va yi tsã, dzideƒo yi ke nɔ mía si tsã va yi eye míeɖona ŋku gbeɖegbe ƒe ŋkekewo. O tsã gbeɖegbe mete ŋu wɔna nu ya, mete ŋu wɔna esia kple kemɛ eye enu yiwo katã mete ŋu wɔna o ŋusẽa dzo la, ŋusẽa vɔ eye amegbetɔa ebu bu enuwo katã eye ele gblɔ be ao gbeɖegbe loo ao gbeɖegbe loo ao ne ɖeɖefia ya agate ŋu ava nam ke aɖe nenye be dzo ya agate ŋu anɔ menye ke aɖe nenye be kpekpeɖeŋu ya agate ŋu anɔ asinye ke aɖe ne ŋusẽ ya agate ŋu anɔ asinye ke aɖe ne be dzidzɔ ma yi ke nɔ menye gbeɖegbe aganɔ menye ke aɖe vɔa edzo edzo eye míeva le kpɔ amegbetɔwo ŋutsuwo kple nyɔnuwo bena wonekpe ɖe mía ŋuti vɔ womete le kpe ɖe mía ŋuti o eye Mina míakpɔ Marko ƒe agbalẽ tatɔ̃, Marko tatɔ̃ kpukpui blaeve vɔ atɔ̃lia, eye nyɔnu aɖe yi ke ʋu sisi dɔ nɔ ŋuti eƒe wuieve sɔm la, enye nyɔnu lo, nyɔnu ye, eye e, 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 le yeƒe agbe me eye ele gblɔ be ao kpekpeɖeŋu yi ke ɖo la nɔ asinye, lãmesẽ yi ke nɔ asinye, ale yi ke menɔ kɔkɔe ɖe nɔ dzadzɛ ɖe ɖe la, o ŋusẽ mawo katã wodzo la, o kpekpeɖeŋu mawo katã, ŋusẽ mɔ yiwo katã nɔ asinye nɔ menye tsã la, wodzo megali o. Eye dziɖoɖo yi ke meɖo le agbe me sã edzo, eye ƒe wuieve sɔŋ ye nye esia va yia, eʋu sisi dɔ nɔ eŋuti eye eʋua nɔ dodom, eʋua nɔ dodom gbe sia gbe eye ye ŋutɔ e, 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 etrɔ yeƒe amea eye ewɔe bena ye ŋutɔ yeƒe ametsia nu sia nu trɔ eye le kpukpui blaeve vɔ adelia me ebe ekpe fu eye wòkpe fu geɖe tso gbedala geɖe gbɔ hegblẽ nu siwo katã le esi gake mele nyɔnyɔm nɛ o ke boŋ wògado gã ɖe edzi wu na Nebukadnezar ya la Nebukadnezar esime minitiwo va le yi ye gaƒoƒowo va le yia yeƒe vɔvɔ̃a yeƒe vɔvɔ̃ vɔvɔ̃a ele dzi ɖe edzi nɛ elabena esi nukekewo va le yia ele gblɔ mele vɔ̃ mele vɔ̃ migblɔ nya nam lo migblɔe nam migblɔe nam kaba kaba wobe o fia ame aɖeke mate ŋu awɔ nu ma na wò ɖe le e, nye fiaɖuƒea katã le Babilon katã ame aɖeke mate ŋu akpe ɖe ŋutinye oa eye e, ŋkekewo va le yi eye dzinuwo va le yi eye eƒe wuieve eye kuxia le eƒe agbe me eye kpekpeɖeŋu ɖeke meva o ke boŋ nua gale do gã ɖe edzi eye enua gale do gã ɖe edzi ame aɖeke mete le kpe ɖe eŋuti o gake gbe ɖeka. Gbe ɖeka ese Yesu ƒe ŋutinya abe Nebukadnezar ene. Gbe ɖeka ese Daniel ƒe ŋutinya eye Daniel gblɔ nɛ bena ɖe, O fia, wò dzi nedze eme la. O efia, mèganɔ vɔvɔ̃m nenema o. Ɖe vɔvɔ̃ ma ƒu gbe. Mawu yi ke le dziƒo ɖe, Mawu yi ke ɖena nya ɣaɣlawo fiana ɖe, aɖe drɔ̃e wò afia mí eye mí la na wò yeƒe gɔmeɖeɖe. Eye alea nyɔnu ya tsã ese Yesu ƒe ŋutinya eye wògblɔ bena ɖe, O, enu yiwo katã mele agbagba dzem na, enu yi dzim mele ƒe geɖewoe nye esia, ye ƒe wuievewo nye esia va yi nyemekpɔe oa, azɔa nye azãgbea va ɖo, mese Yesu ƒe ŋutinya. Nenema ke wò ŋkekea va ɖo egbe. Mebe azãgbe wòava ɖo egbe. Nu yi dim nèle, ŋusẽ yi dim nèle, lãmesẽ yi dim nèle, nutete yi dim nèle, nunya wɔ yi ke dim nèle, eye gbeɖegbe ƒe ŋkeke mɔ yi ke le ɖo na ŋku le be o gbeɖegbe la, eye mete le wo kpɔm oa, fiẽsi ya ya la, nu ma yiwo bu na wòa nàkpɔ wo. Mebe fiẽsi ya ye nye ɖeɖefia ƒe fiẽsi. Mebe fiẽsi ya enye fiẽsi yi ke Mawu ƒe ŋusẽ aɖe zɔ le agbo me le Yesu ƒe ŋkɔ me. She came his garment. You will touch him Eva tonight. ka asi Yesu ƒe awu ŋuti. Mebe wò tsã le asi ka ge Yesu ŋuti. Nàka asi Yesu ŋuti eye nu ma yi ke le do vɔvɔ̃ na wò. Eye nègbe, O, nye ya lãnye me magase gbeɖe oa? Eye Nebukadnezar le gblɔ be, Ao, ye ko drɔ̃e ya nyemagaxɔe kpɔ gbeɖe oa? Ɖeɖefia ya magasu asinye kpɔ oa? O, nunya ya magagbɔ va nam kpɔ oa? Ye koa, enu yi woɖe fia ma magava ke oa? Eye nèle gble dem. The energy and the vision and the revelation and the manifestation Ɖeɖefia and the kpakple performance nusia I ƒe never zɔɖeɖe. get. Tonight you will get. Tonight you will receive. When Fiẽ she sia, had heard of esi Jesus, wose Yesu ƒe came ŋutinya, in the press ese behind be and Yesu touched eva la, his garment. ezɔ amewo Look at dome verse kaka va yi ka asi 28. Yesu ƒe awu For ŋuti she said, eye If elabena I egblɔ na may eɖokui but bena touch ne his meka asi clothes, yeƒe awu I ŋuti ko la, shall be whole. ma nye lãme ase kpukpui blaeve vɔ enyilia ma. O nenema ke wòtsã ne le ka asi Yesu ŋuti fiẽ sia la, lãwòme ase. Enu yiwo katã bu le agbo mea, wola trɔ gbɔ va. Dzidzɔ yi ke bu na wòa, dzidzɔ atrɔ gbɔ va na wò. Ŋusẽ yi ke bu le agbo mea, ŋusẽa agatrɔ gbɔ va. Ne le ka asi Yesu ŋutia, nuwo katã atrɔ gbɔ va na wò. Kpukpui blaeve asieke, kpukpui blaeve asiekelia me eye enumake Was dried eye enumake yeƒe ʋu la nu tso. Solution came Yeƒe ʋu la nu tso. Ɖo ŋuti va ɖo vɔ loo. Eƒe wuieve, kuxi yi ke xɔ ƒe wuievea, yeƒe ɖo ŋuti va ɖo vɔ. that suffering, Fukpekpe ma, ʋuɖeɖe ma, vevesese ma, dɔléle ma yi ke wɔ ƒe wuieve, ŋkeke ɖeka pɛ koe va ye katutua va ɖo. Gake Yesu Kristo, esi Yesu Kristo va, eka asi Yesu ŋuti koa, solution ɖo ŋuti came mamlɛtɔa va ɖo to you, na wò. for you, Mebe ɖo ŋuti va ɖo na wò. for your baby, Nuɖoɖo va ɖo na viwòa loo. Srɔ̃wòa nuɖoɖo va ɖo nɛ. Na viwòa husband. nuɖoɖo va ɖo. Na srɔ̃wò ŋutsua nuɖoɖoa va ɖo eye aɖika ma dɔléle ma yi ke kpli bɔ ye ne tsi teƒe ɖeka ye ko lele gblɔ be ao ye ko maku tsi nɔnɔme ya mea mele kuku ge tsi nɔnɔme ma me o. And she felt Egblɔ bena ɖe in her body ebe ese le eɖokui me bena yexɔ dɔyɔyɔ tso ʋusisi dɔ la me. Mina míakpɔ kpukpui blatɔ̃ vɔ ene, blatɔ̃ vɔ ene. Ke egblɔ nɛ bena vinye nyɔnuvi, wò xɔse la ɖe wò. peace Heyi le ŋutifafa me. Wò lãme nase tso wò dɔléle la me. Dɔléle dzo, vɔvɔ̃ dzo, vɔvɔ̃ va na Nebukadnezar. Vɔvɔ̃ va kpɔ teƒe le yeƒe dzime. emperor Ame aɖe yi ke nye e, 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 fiaɖuƒe ƒe tatɔ eye ye nye ame gbãtɔ le xexea me le ɣeyiɣi ma me. Vɔvɔ̃, ruined his vɔvɔ̃ life. va lé yeƒe agbe. Vɔvɔ̃ vɔ na vɔvɔ̃ awɔe bena dzidzɔ ɖeke megale eme o eye etsi dzodzodzoe le eɖokui me eye etsi haha eye ele dzi gɔ̃ hã be yeawu ame sia ame ame sia ame yiwo nɔ dɔ wɔm nɛ le fiaɖuƒea me be yeawu wo gɔ̃ hã eye azɔ Daniel va ɖo eye Daniel gblɔ nɛ be be efia megatsi dzi le nya ma ŋuti o. Mawu le dziƒo. Mawu ma yi ke le dziƒoa ana nuɖoɖo wò kuxia eye wò kuxia akpɔ ɖoŋuti nyateƒe. Eye meva gbɔwò fiasi ya be magblɔ na wò bena ɖe Mawu ɖe le dziƒo loo. Mawu yi le dziƒoa ana nuɖoɖo kuxiwòa? Ana lãmesẽ wò eye atrɔ he nu yiwo katã nèbu, enu yiwo katã wɔe be dzidzɔ wòabu eye aseyetsotso megale agbe me o fiasi ya enye ɖeɖefia gbugbɔgaɖo te ƒe fiasi le agbe me le Yesu ƒe ŋkɔ me. Se egɔme, amegbetɔ aɖeke mate ŋu awɔ ma ya o gake la Mawu yi le dziƒo awɔe na wò. Yeremia ta wuietɔ̃ kpukpui blaeve vɔ etɔ̃. Le Yeremia ƒe agbalẽ ta wuietɔ̃ kpukpui blaeve vɔ etɔ̃lia, ebena ne ameyibɔ ate ŋu atrɔ yeƒe ŋutigbalẽ eye kalẽ eye lãkle atrɔ yeƒe agbalẽ ŋɔtaŋɔta la, Ɖe Nebukadnezar ate ŋu atrɔ yeƒe nɔnɔmea? Ɖe Nebukadnezar ate ŋu akpɔ nuɖoɖoa? Ɖe akunyawɔla mawo kpakple dzotɔ mawo ate ŋu akpɔ ɖoŋutia? Ɖe wò enye, ɖe amegbetɔ aɖe yi ke le agbe le anyigba ya dzia ate ŋu akpɔ nuɖoɖo na kuxi ma yi ke mate ŋu akpɔ ɖoŋuti le amegbetɔwo gbɔa? Ekema mi ame siwo nu vɔ̃ɖi wɔwɔ ma la hã miate ŋu awɔ nu nyui. Mina míakpɔ ɖoƒe evelia azɔ. Le mawunya ƒe ɖoƒe evelia, míle akpɔ gbedodoɖa kpakple gɔmesese kple gɔmesese na ɖeɖefia blibo. Mina míakpɔ Daniel ƒe agbalẽ ta eve. Daniel ta eve kpukpui wui adrelia, kpukpui adrelia ebe Daniel yi aƒe me. Emegbe Daniel yi aƒe me eye wòto nya la na eƒe hatiwo Hananiya, Hananiya, Misael kple Azariya ne woabia amenuveve le dziƒo ƒe Mawu la si le nya ɣaɣla sia ta, elabena amegbetɔ katã wotsi teƒe ɖeka. Menye be Nebukadnezar ɖeɖe koe tsi vɔvɔ̃ me o. Adzotɔ mawo kpakple woƒe ƒometɔwo, dzinuvimekpɔla mawo kpakple woƒe ƒomewo, wo katã, ame yiwo katã le fia ŋuti kpakple Nebukadnezar ƒe ŋutimewo kpakple yeƒe aɖaŋuɖolawo wole vɔ̃ elabena wole kuku ge, woƒe ƒometɔwo wole vɔ̃ elabena ame yi hena nuɖuɖu va na aƒea mea ele kuku ge. Eye azɔ míawo ya míva fiẽ sia be míado gbe ɖa. Mebe míele gbe do ge ɖa eye enu ma yi ke tsaka wò, enu ma yi ke do vevesese na wò, enu ma yi ke le dzesi me bena ɖoŋtsi meli o enea, kafukafu na Mawu elabena ɖoŋtsi va ɖo na wò. Akpe na Mawu elabena Mawu ana wò ɖoŋtsi. Mawu nublanuikpɔla aɖe le dziƒo eye akpɔ nublanui. Eye Daniel kpakple yeƒe hatiwo katã kpukpui asiekelia tete woɖe nya ɣaɣla la fia Daniel le ŋutega me le zã me. Eye Daniel kafu dziƒo Mawu la, eye fiẽ sia nèle Mawu kafu ge. Nèle dziƒo Mawu la kafu ge. Fiẽ sia nèle Mawu kafu ge elabena yi ɖaseɖiɖi le asiwò. Enu yi ke dzotɔwo mate ŋu awɔ, enu yi ke vivimesubɔlawo mate ŋu awɔ, enu yi ke gbɔgbɔ vɔ̃ ƒe ŋusẽ mate ŋu awɔ, Aƒetɔa le ewɔ ge na wò le fiẽ sia. Kpɔ kpukpui blaeve, kpukpui blaeve. Eye Daniel xɔ edzi gblɔ bena, Woakafu Mawu ƒe ŋkɔ tso mavɔ me yi ɖe mavɔ me, elabena etɔe nye nunya kple ŋusẽ. Nunya bena woana nuɖoɖo kuxi ɖe sia ɖe le agbe me. Mawu ƒe nunya le agbe me eye ŋusẽ le Mawu si. Dziƒo ƒe Mawu. Ŋusẽ le dziƒo, ŋusẽ le anyigba dzi, ŋusẽ le teƒe sia teƒe. Ŋusẽ yi ke aho toa dzo ɖa le agbo mea, ŋusẽ ma enye Mawu tɔ eye Mawu le ŋusẽ ma zã ge le agbo me fiasia le Yesu ƒe ŋkɔ me. Kpukpui blave vɔ enyilia le kpukpui blave vɔ enyilia me. Gake Mawu le dziƒo, ke Mawu aɖe le dzime, ame si ɖea nya ɣaɣlawo ɖe go eye eyae ɖe nu si gbɔna dzɔdzɔ ge gbaɖegbe la fia Fia Nebukadnezar. Wò drɔ̃ekuku kple ŋutega si va tame na wò le wò aba dzi la enye si. Eɖe drɔ̃e la gɔme nɛ. Enu yi ke amegbetɔ mete ŋu nɛ o, Aƒetɔa ɖe atsɔ naɖe na wò le fiẽsi ya. Enu yi ke wò ŋutɔ nèsusu be yemasu esi gbeɖe oa, Mawu atsɔe na wò. Ɖoŋtsi nuɖoɖo na kuxi sia kuxi ɖeɖekpɔkpɔ xɔxɔ Aƒetɔa atu ka wò fiẽsi ya, atu ka wò blibo, atu ka wò keŋkeŋ eye nàkpɔ dziɖuɖu le Yesu ƒe ŋkɔ me. Nu ka ŋuti o? Mina míakpɔ Luka ta wuienyi kpukpui blaeve vɔ adre. Luka ta wuienyi, Luka ta wuienyi kpukpui blaeve vɔ adre. Egblɔ bena enu yi klo wɔwɔ na amegbetɔwo la, wote wɔnɛ le Mawu gbɔ. Ame akunyawɔlawo, edzotɔwɔla yawo woƒe meʋuʋua, wole gblɔ be fia, o nu yi gblɔm nèle ma, mi mate ŋu awɔe o ɖe. Eye fia ɖeke mele anyigba dzi abia nu ma yeƒe dzotɔwo o. Efia ɖeke mele anyigba ya dzi abia nu ma tɔgbe yeƒe tɔƒoɖolawo o. Enu ma eglo amegbetɔwo gake Aƒetɔa eɖe fia míawo ya bena enu yi glo wɔwɔ na amegbetɔwo, enu yi ke le amegbetɔwo gbɔ womate ŋu awɔ o, enu yi ke ŋuti nèdze agbagba le ʋuu nèdi be yeaɖu nu ma dzi, nèdi be yeaɖu agbe baɖawoa dzi, agbenɔnɔ baɖabaɖawoa, enuwɔna baɖabaɖawoa, nèdi be yeaɖu edzi elabena ele tsrɔ̃ wò ŋgɔgbedede, elabena ele xe mɔ na wò bena màde ŋgɔ o. Wò ŋutɔ nèdze agbagba ʋuu nèyi susume nunyalawo gbɔ, nèyi ɖe dzɔdzɔmenunya vovovowo gbɔ eye nèva wɔ dekɔnutɔwo ʋuu eye nèva wɔ kɔƒe me le yaƒe eye nèva kpɔ bokɔnɔwo wodze agbagba ʋu gake womekpɔ nuɖoɖo na wò o. Eye kuxi ma eva zu abena enu yi ke glo wɔ na amegbetɔwo enye eglo wɔwɔ na amegbetɔwo gake enu yi ke glo le amegbetɔwo gbɔ la wote ŋu wɔnɛ le Mawu gbɔ. Nu si womate ŋu awɔ le amegbetɔwo gbɔ o la woate ŋu awɔe le Mawu gbɔ. Mawu aɖo kuxi wa ŋuti na wò le fiẽsi ya. Enu ma yi ke bu, eviwò ma yi ke bu eye wova gblẽ le teƒe vovovowo, evi ma agbɔ va aƒeme. Eye wò lãmesẽ yi ke bu na wò eye nèdze agbagba nɔ atike ya kpɔ, nue ya kpɔ, nue ya kpɔ eye nèva yi nu etsitɔ, nèno atikekuiwo eye nèwɔe kaka gake ŋutilã wò ɖeko wole gbɔdzɔgbɔdzɔm ɖe edzi. Ŋusẽ dɔyɔyɔ ava nɔ fiẽsi ya elabena Mawu yi subɔm míele la enye nutetewo katã ƒe Mawu eye Mawu ma dzi ne xɔse le fiẽsi ya awɔe na wò le Yesu ƒe ŋkɔ me. Enu yiwo mate ŋu awɔ le amegbetɔwo gbɔ o la, woate ŋu awɔe le Mawu gbɔ. Yeremiya ƒe agbalẽ ta blatɔ̃ vɔ tɔ̃. Yeremiya ƒe agbalẽ ta blatɔ̃ vɔ tɔ̃ kpukpui tɔ̃lia, egblɔ bena, Yɔm ekema matɔ na wò. Enu ma ye Daniel wɔ. Enu yi gblɔm amegbetɔ le bena, womate ŋui o, womate ŋui o, womate ŋui o, be amegbetɔ aɖeke mate ŋu awɔ nu ma o. Daniel ya gblɔ bena, Mawu ɖe le dzi me, Mawu ɖe le dziƒo, ne nàte ŋu atrɔ nuƒoƒoa, ne nàte ŋu agblɔ bena, mate ŋu, mate ŋu magblɔm nèlea, trɔe nàgblɔ be, yeate ŋui, yeate ŋui. Gblɔ be, Mawu ɖe le dzi me, Mawu ɖe le dziƒo ayɔ dɔ nam. Mawu yi ke le dziƒoa ana nuɖoɖo kuxi nyea ŋuti. Mawu yi ke le dziƒoa anam nu, anam nunana. Mawu yi ke le dziƒoa aŋe eta xatsaxatsa ma yi ke le ƒomewòa mea. Mawu yi ke le dziƒoa aŋe kɔ na dama ebe yɔm ekema matɔ na wò eye maɖe nu gã kakokako kako siwo menya o la maɖe afia wò. Enu gã kakokako siwo menya o la wò ya menye o. Enu yiwo wò ya menya oa Yehowa le gblɔ be nye Mawu yi ke nye dziƒo ƒe Mawu, enye yi ke nye nuwɔwɔ ƒe Mawu, ŋusẽwo katã ƒe Mawu ebe ne le yɔm la, ne le yɔm fifi la le teƒe yi ke nèle egbe egbe ewò yi ke le radio zivea dzi eye nèle se nya ya wò yi ke le tsɔtsikpa me le teƒe vovovowo ebe ne le yɔm la enu gã kako siwo menya o la maɖe afia wò. Amen. Mebe amen. Korintotɔ ƒe agbalẽ velia ta eve. Korintotɔ ƒe agbalẽ velia ta eve kpukpui asiekelia egblɔ bena gake la elabena eya ta woŋlɔe na mí bena enu siwo mese kpɔ o bena madze si miaƒe kekeli ebe enu si ke mese kpɔ nu yi ke mekpɔ kpɔ o Mawu ana wò ame siwo lɔ̃na yeƒe nya gbɔ. Ɖaseɖiɖi yi ke dza su asiwò le fiẽ si ya ebe ɖe ɖaseɖiɖi wa ɖe eto mese kpɔ o, nuku mekpɔe kpɔ o eye meva amegbetɔ ƒe dzime kpɔ o. Korintotɔ ƒe agbalẽ gbãtɔ ta eve kpukpui asiekelia ke abe ale si woŋlɔ ɖi enu si ta nèle tsi nu dɔn ɖo, nètsi nu dɔn ŋkeke adre, nètsi nu dɔn ŋkeke, nètsi nu dɔn nutsitsidɔ kasakasa, naneke maɖu tsi manu eye nètsi nu dɔn ʋuu vɔa mesu asiwò o. Fiẽsi ya ye nye wò nuɖoɖo ƒe fiẽsi. Dziƒo agblɔ na wò be ɛ̃ melɔ̃. Dziƒo agblɔ na wò be aleae wòava eme. Aleae wòanɔ na wò. Dɔyɔyɔe biam nèlea ebe ava eme na wò. Ɖeɖekpɔkpɔ dim nèlea ava eme na wò. Ale yi nètsaka tsakatsaka wòa adzo kekem eye Mawu aɖe tsakatsaka ma ɖa le agbewò me fiẽ sia le Yesu ƒe ŋkɔ me. Ale yi nètsaka eye nèda ta na leke nawɔ eye vɔvɔ̃ le mɔ nètsi dzodzodzoe eye nuwo katã zu matemi le agbewò mea, fiẽ sia trɔtrɔ gã aɖe ge ɖe agbewò me eye Mawu akɔkɔ sɔ da ɖe kɔkɔme kɔkɔme nyuietɔ wu eye nàgade dzi agade dzi wu ke le Yesu ƒe ŋkɔ me. Kpukpui asiekelia egblɔ bena, Ke abe ale si woŋlɔ ɖi ene bena, nu si ŋku mekpɔ kpɔ o, to mese kpɔ o, eye meva ame ƒe dzi me kpɔ o la, nu siawo Mawu dzra ɖo ɖi na ame siwo lɔ̃nɛ. Kpukpui ewolia, Ke miawo la, ke míawo la, Mawu ɖee fia mí to yeƒe gbɔgbɔ la dzi, elabena gbɔgbɔ la dzroa nuwo katã me kpɔna, keke Mawu ƒe gogloamewo. Mawu ɖee fia míawo ya to yeƒe gbɔgbɔ dzi. Gbɔ dzi ɖi. Daniel, Shadrak, Meshak kpakple Abednego. Enu yi wogblɔ le kpukpui asiekelia me bena, kpukpui asiekelia me, dzotɔ mawo woƒe ŋku mekpɔe kpɔ o, meyi woƒe dzi me kpɔ o, eye Daniel ŋutɔ gɔ̃ hã, Nebukadnezar ŋutɔ gɔ̃ hã eŋlɔ edrɔ̃ea be, gake Daniel, Shadrak, Meshak kpakple Abednego, woawo ya woyi woge ɖe gbedodoɖa me. Abe ale ke míawo tsã mídza do gbe ɖa fiẽ si ya, Mawu eɖe nu ɖe fia wo to yeƒe gbɔgbɔ dzi. Nenema ke Mawu aɖe fia míawo tsã to yeƒe gbɔgbɔ dzi. Wò dɔyɔyɔa, Mawu ɖe fia mí to yeƒe gbɔgbɔ dzi. Wò gaɖeɖea, Mawu ɖe fia mí to yeƒe gbɔgbɔ dzi. Wò nuɖoɖo na kuxiwòa, Mawu ɖe fia mí to yeƒe gbɔgbɔ dzi eye asu mía si fiẽ sia le Yesu ƒe ŋkɔ me. Eye egblɔ bena, Gbɔgbɔ la edzrona nuwo katã me kpɔna kaka Mawu ƒe gogloawo me ke kpukpui wuievelia, kpukpui wuievelia le kpukpui wuievelia mea, ke míawo la míexɔ, míawo la míexɔ xexea me. Mikpɔ, mikpɔ Daniel la, Daniel ele zɔzɔm ebe mikplɔ mi fia gbɔ la, o enu yi ye be fi ka yim wole o, enu yi ke akunyawɔlawo wɔ ƒo womekpɔ oa, womewɔ ebe míawo ya la enu yi ke xexea me tɔwo míawo ya la míexɔe kakaɖedzi le yeƒe dzi me eye dzideƒo le esi bena Mawu enu yi Mawu ɖe fia Nebukadnezar ye woŋlɔe bea egblɔ be mikplɔ mi yi fia gbɔ eye eva ɖo fia gbɔ. Ebe Daniel, Daniel, ɖe nàte ŋu aɖe edrɔ̃ea fia ma? Edrɔ̃e ma yi ke nye ŋutɔ meku ye meŋlɔ be edrɔ̃ea ɖo vɔvɔ̃ nam kaka ɖe Daniel, ɖe wò ya nàte ŋu agblɔe nam ma? Enu yi ke akunyawɔla mawo, agbonugla yi ke le anyigba ya dzi, amegãmegãwo le anyigba ya dzi, womete ŋu ɖe fiam oa, wò ya nàte ŋu aɖe fia ma? O, a, míawo ya la. Mawu ɖe le mía si eye Mawu ma ele agbe tso mavɔ me mi ɖe mavɔ me. Enu yi ke akunyawɔlawo dzotɔ mawo mate ŋu ɖe fia oa, míawo ya Mawu ɖe fia mí. Wò tsã Mawu ɖe fia wò fiẽ sia. Nukunua nexɔe. Ɖeɖekpɔkpɔa nexɔe. Dzidzɔkpɔkpɔ le dziwò mea nexɔe. Míawo ya míexɔe. Menye be xexeame ƒe gbɔgbɔe míawo míexɔ o lo, gake gbɔgbɔ yi ke nye Mawu ŋutɔ tɔ bena míanya, bena míadze si enu yi ke woawo ya womenya oa, be míawo ya míanyae. Enu yi mesu woawo ya woasi oa, be míawo ya nesu mía si. Enu yi ke ƒe numetoto mewɔ kpɔ o la, bena míawo míawɔ numetoto ma, bena míawo ya míanya enu yi le dzɔdzɔ ke, enu yi ke wona mí faa tso Mawu gbɔ. Yayra gbɔna na wò loo, ɖeɖekpɔkpɔ tsɔtsɔke gbɔna na wò loo, nèxɔe fiasi ya le Yesu ƒe ŋkɔ me. Mina míakpɔ nu tɔ̃lia azɔ. Enu tɔ̃lia azɔa, míele kpɔ ŋutifafa ƒe fia kpakple yeƒe fiaɖuɖu mavɔ, yeƒe fiaɖuɖu mamlɛ, yeƒe fiaɖuɖu, yeƒe atsekpakpa. Mina míakpɔ Daniel ƒe agbalẽ ta eve kpukpui blaetɔ̃ vɔ ene. Daniel ɖe drɔ̃ea ɖe go, eʋui, eʋu eme, eli drɔ̃ea na efia Nebukadnezar. Nu kae nye drɔ̃ea? Edrɔ̃ea nye be Nebukadnezar ekpɔ nɔnɔmetata aɖe, kpetata aɖe eye kpetata ma ƒe ta enye tsi sika eye yeƒe akɔta kpakple yeƒe abɔ la wonye eye yeƒe afɔa enye gayibɔ gayibɔ kpakple etsu eye esi Nebukadnezar ele kpɔ ekpetata ma legba ma le yeƒe edrɔ̃e mea, ele kpɔe le to tame eye ebe kpe aɖe tso to tame. Menye be asi ɖeke ye da kpe ma o lo eye ekpea va ƒo legba eye legba katakatakata tso ta kaka sɔ yi ɖe afɔ gɔme ekaka egbã gudugudugudu. Legba kaka kekem eye Daniel exɔ drɔ̃ea eye ɖeɖefia su esi. Ɖeɖefia kae Daniel ɖe ɖe go? Babilon yi ke nye eta, legba ƒe ta ye nye sika, ye nye Babilon eye ebena Babilon yi ke nye fiaɖuƒe gã ma ava eye fiaɖuƒe bubu ava kplɔe ɖo ava kplɔe ɖo eye Romatɔwo ƒe fiaɖuɖu tsã ava. Fiaɖuƒe gbãtɔ, evelia, etɔ̃lia, enelia eye eme ekpe aɖe ekpe aɖe eye enye dzogoedzikpe enye ekpe yi ke xɔtulawo gbe. Ekpe ma ava gbã wo katã gudugudu eye menye be amegbetɔ ƒe asi ye da kpe ma o. eye ekpea la va kpakple ŋusẽ. Ekpea la va kpakple ŋusẽ eye enye Kristo ƒe ŋutega bena Kristo yi ke nye dzogoedzikpe, dzogoedzikpe, míaƒe ɖeɖekpɔkpɔ ƒe dzogoedzikpe, míaƒe dɔyɔyɔ ƒe dzogoedzikpe, míaƒe dziɖuɖukpɔkpɔ ƒe dzogoedzikpe eye míaƒe fiaɖuɖu ƒe dzogoedzikpe elabena míele fiaɖugbe ga fia míedza ɖu fiagba kple Yesu Kristo eye ŋusẽwo katã Yesu aɖu wo dzi le agbo me. Amen. Egɔme ɖe? Enya ya ƒe gɔmeɖeɖe na nye kpakple wò ɖe? Fiaɖuƒewo, mina mazã nyati bubu. Fiaɖuƒe yi ke tsitre le míaƒe agbewo me. Gbã enye vivitime ƒe fiaɖuƒe. Babilon ƒe fiaɖuƒe ma, Babilon ƒe fiaɖuƒe ma enye viviti ƒe fiaɖuƒe. Eye evelia enye dɔlélewo ƒe fiaɖuƒe, tsakatsaka ƒe fiaɖuƒe eye fiaɖuƒe yiwo va lé mí eye lé amegbetɔ katã ɖe anyi eye sɔ dɔléle sɔ ƒu amewo eye etɔ̃lia enye gbɔgbɔ vɔ̃wo ƒe fiaɖuƒe. Gbɔgbɔ vɔ̃. Yiwo katã tsaka amewo ƒe agbe. Gbɔgbɔ vɔ̃wo ƒe fiaɖuƒe yi ke lé amegbetɔ katã ɖe teteɖeanyi te eye fuwɔame wolé amegbetɔ katã ɖe fuwɔame te eye enelia enye ku kpakple tsɔtsrɔ̃ ƒe fiaɖuƒe. Kristo eva le Kalvari ƒe atisoga dzi eye Daniel ya exɔ ɖeɖefia ya enye nane nɛ eye ele gblɔ bena viviti ƒe fiaɖuƒewo katã Yesu ɖu wo dzi. Daniel nya ma gblɔm nèlea? Ebe ẽ. Daniel ɖe nèle gblɔ bena dɔléle ƒe fiaɖuƒewo ame mɔ yiwo katã srɔ̃ dzɔdzɔme ƒe nunyawo wogblɔna na mí bena be dɔléle ƒe fiaɖuƒea ele keke ta eye wole keke ta eye wole keke ta eye wole gblɔ bena a be wole gblɔ bena dzɔdzɔme ƒe nunyawo dɔlélewo be wosɔgbɔ dɔlélewo sɔgbɔ abe akpe blaeve ene dɔlélewo le tsi wole dzi ɖe edzi elabena fiaɖuƒe ene eye kɔ sia kɔ me yi ke nele edu sia du yi ke me nèyi fiaɖuƒe sia fiaɖuƒe yi ke nele nèyi la nakpɔ be dɔlélea ele amegbetɔ sia amegbetɔ ƒe agbe me gbɔgbɔ vɔ̃wo ƒe fiaɖuƒe gbɔgbɔ vɔ̃wo yi ke le de fuwɔame amewo ƒe agbe me le tsaka ame ɖe ƒe agbe kpakple ku eku kpata ƒe fiaɖuƒe fiaɖuƒe ma enuwo katã yi ke le ame sia ame ƒe agbe mea Kristo va ɖo loo mebe Kristo va ɖo azɔ eye egbea ekpe ma dzogoedzikpe ma míaƒe ɖeɖekpɔkpɔ ƒe dzogoedzikpe ma akɔkɔ wò le viviti ƒe fiaɖuƒe ma me eye wòakɔ sɔ yi ɖe yeƒe lɔlɔ̃vi ƒe fiaɖuƒe la me. Akɔkɔ wò le dɔléle ƒe fiaɖuƒe ma me eye Aƒetɔa aklɔ dɔléle ɖa le ŋutiwò eye wòatsrɔ̃ dɔléle ma ɖa le agbewò me le Yesu ƒe ŋkɔ me. Eye gbɔgbɔ vɔ̃ mawo nu ɖe yi ke le ʋanya ele ɖisa le tawò me, naɖe yi ke le ɖisa le eƒodowo me, naɖe yi ke le ŋe ƒuwo ye mete le wo kpɔm o eye nèva yi wɔ radio eye radio mele kpɔ o wowɔ scanner womele kpɔm o vɔa Mawu ŋusẽwo katã toa ƒe radio la kpɔ le fiẽsi ya eye Yesu Kristo aɖe wo ɖa le agbewò me le Yesu ƒe ŋkɔ me. Eye eku ƒe fiaɖuƒe, eku kpakple tsɔtsrɔ̃ zi geɖe nèku drɔ̃e, nèku drɔ̃e be yeku eye nèku drɔ̃e be be nu sia kple keme dzɔ eye ele abena a medzo yina mele kue eye nèfɔ eye nèfɔa vɔvɔ̃ ɖo nèdze ade ale gbegbe elabena nu ka eku ƒe fiaɖuƒea nu gbegblẽ nutsɔtsrɔ̃ ƒe fiaɖuƒea eva ɖo eye le gblɔ be megbɔna alo megbɔna alo megbɔna alo eye nègblɔ na ame ya nègblɔ na ame ya nègblɔ nya le gblɔ nya ya eye mɔnu ɖeke mele asiwò bena nàte ŋu aɖu dzi o akunyawɔla mawo katã dzotɔ mawo katã womate ŋu aɖe wò le eku ƒe fiaɖuƒe si me o eye nègatrɔ mlɔ anyi eye nègamlɔ anyi ame yiwo katã nèle kpɔ nèle kpɔ nàte me me ame yiwo kpɔm nèle le drɔ̃ea mea wole gblɔm be va va wobe nu ka ŋuti nèva o nu ka ŋuti nèva o o ame ya ku vɔe vɔa nèle kpɔe le drɔ̃e me ame ya ku vɔe nèle kpɔ le drɔ̃e me ebe vae ebe vae ebe ah va mi tsoe va mi tsoe eye nègafɔ ɖe o nu ka tutue mawo hã eye nèle vɔ̃ fiasi ya ya ɖe eku ƒe fiaɖuƒe ma ɖe wogbe gudugudu le agbo me woɖe ɖa le agbo me le Yesu ƒe ŋkɔ me. Fiaɖuƒe gbãtɔa ye nye viviti ƒe fiaɖuƒe, fiaɖuƒe velia ye nye dɔléle ƒe fiaɖuƒe eye fiaɖuƒe etɔ̃lia ye nye gbɔgbɔ vɔ̃ ƒe fiaɖuƒe eye fiaɖuƒe enelia enye ku kpata. Matsimatsi metsi o ko naku. Ŋutifafa ƒe fia, ŋusẽ le esi. Eva gbɔwò le fiẽ sia eye aƒo nu mawo agbã wo gudugudu le agbo me. Mina míakpɔ Daniel ta eve, kpukpui 34, kpukpui 34. Egblɔ bena, Eye esi mele ekpɔm la, ekpe aɖe si menye ame ƒe asie ɖe o la ge va dze legba la ƒe afɔ, eye nye, si nye gayibɔ kple tu la dzi, eye wògbãe gudugudu. Kpukpui blatɔ̃ vɔ atɔ̃lia, ale gayibɔ kple tu, gayibɔ, akɔbli, klosalo kple sika wogbã gudugudu, wogbã gudugudu eye wozu abe tsro le lugbɔƒe le dzomeŋɔli ene. Ya kplɔ wo dzoe eye womega vɔgbɔvɔ ƒe dɔwɔnamɔ katã yi ke le agbo mea, ya le wo lɔ ge tso le agbo me fiẽ sia. Fiẽ sia ɖe, mebe fiẽ sia nu ma dza dzɔ lo, mebe fiẽ sia nu ma ava me. Nu mɔ yiwo katã yi ke va xe mɔ le agbo mea, Yesu alɔ wo ɖa le Yesu ƒe ŋkɔ me. Eye teƒe ɖeke megali be woakpɔ wo, womagakpɔ wo ke o. Eku ƒe teƒe ɖeke, te, teƒe ɖeke megale agbo me na ku o. Teƒe ɖeke megale agbo me na dɔléle o. Teƒe ɖeke megale agbo me na gbɔgbɔ vɔ̃wo o. Eku kpata megakpɔ mɔ ɖeke le agbo ŋuti o le Yesu ƒe ŋkɔ me. Eye kpea yi ke gbã le gbã, ekpea va trɔ zu to gã aɖe eye va zu to gã aɖe hexɔ anyigba blibo la dzi. Yesu axɔ agbewò bliboa kekem. Yesu anɔ gbɔwò le aƒeme. Ne le lé mɔ yina, Yesu anɔ gbɔwò. Ne le va ɖo dɔwɔƒea, Yesu anɔ gbɔwò. Le yi agble mea, Yesu anɔ gbɔwò. Ne yi asimea, Yesu anɔ gbɔwò. Afi sia afi yi ke nèlea, Yesu kpakple yeƒe ŋusẽa aɖo agbe wò. Yesu ɖo agbe wò azɔ azɔ. Kpukpui blatɔ̃, blane vɔ enelia, egblɔ na mí bena, Le fia mawo ŋɔli la, dziƒo ƒe Mawu la aɖo fiaɖuƒe aɖe anyi si matrɔ gbeɖegbeɖe o. Ɖeɖekpɔkpɔ yi ke sɔ asiwò tso Kristo si la magblẽ gbeɖegbeɖe o. Dɔyɔyɔ yi ke Kristo ana wò fiẽ sia la ma, ma, naneke maxɔe le asiwò gbeɖegbeɖe o. Dziɖuɖu yi ke Yesu atsɔ na wò la naneke magblẽ eme o. Eye fiaɖuƒe ma mayi ɖe ame bubu si me o, eye yeƒe fiaɖuƒe mayi ɖe dukɔ bubu aɖeke si me o. Agbã fiaɖuƒe mawo katã eye wòagblẽ wo, ke eya ŋutɔ anɔ anyi tegbee. Kpukpui blaene vɔ atɔ̃lia, elabena ekpɔ kpe aɖe si ame ƒe asi meda o la ge tso to dzi va gbã gayibɔ, akɔbli kple tu, klosalo kple sika la, Mawu gã lae ɖe nu si gbɔna gbaɖegbe la fia fia la. Drɔ̃e la, drɔ̃e la le eme eye yeƒe gɔmeɖeɖe le eteƒe. Enu yi míegblɔ fiẽ sia ele eteƒe eye wòava eme le agbo me. Kakaɖedzitɔe, ele eme va ge le agbo me le Yesu ƒe ŋkɔ me. Mateo ta blaeve-vɔ-enyi, kpukpui wuienyilia. Mateo ta blaeve-vɔ-enyi, kpukpui wuienyilia. Eye Yesu te va wo gbɔ ƒo nu na wo gblɔ bena, Wotsɔ ŋusẽ katã, wotsɔ ŋusẽ katã, ŋusẽ bubu aɖeke megali o. Ŋusẽ legba, sika legba, klosalo, tu kpakple gayibɔ. Ŋusẽ, ŋusẽwo katã, wotsɔ ŋusẽwo katã, wogbã wo gudugudu. Yesu gbã wo gudugudu eye yealɔ wo dzo abe tsro ene. Gbɔgbɔ vɔ̃ ƒe ŋusẽ magawɔ dɔ le agbo me ke o. Esi wòya nètsaka agba kple Yesu eye nètsɔ Yesu wɔ wò Aƒetɔ kple wò Ɖela, ne le xɔe egbea abe wò Aƒetɔ kple Ɖela ene, Yesu Kristo ye nye ŋusẽ, Yesu ye nye dziɖuɖu, Yesu ye nye atsekpakpa. Mamlɛtɔ, eye fiasi ya nèkpɔ vovo blibo, nèkpɔ katutu blibo, mele kpɔ dzidzɔ ɖe ŋutiwò ŋutɔ, elabena azɔ Kristo yi ke ŋusẽwo katã le esi, ŋusẽ le esi bena wòaɖe ame, ŋusẽ le esi bena wòayɔ dɔ, ŋusẽ le Yesu si bena wòatsrɔ̃ gbɔgbɔ vɔ̃ ƒe dɔwɔnawo katã le agbewò me, ŋusẽ le Yesu si bena wòatu ka wò, ŋusẽ le Yesu si bena wòagbugbɔ awɔ agbe yeye ɖe mewò. Kristo ma eva ɖo agbo me. Yesu tsaka agba kple ofifi la le Yesu ƒe ŋkɔ me. Ŋusẽwo katã si le dziƒo. Eye Yesu te va wo gbɔ ƒo nu na wo gblɔ bena, Wotsɔ ŋusẽwo katã si le dziƒo kple anyigba dzi la de asi nam. Afi sia afi yi ke nèle le anyigba ya dzi, afi sia afi yi ke nèle fifi laa le anyigba ya dzi, Yesu ƒe ŋusẽ aka nu tso le afi ma. Elabena ŋusẽwo katã nye Yesu tɔ. Eya ŋuti Yesu asɔ wò, akɔkɔ wò le teƒe yi ke nèle eye wòasɔ agbe yeye sɔ na wò. Ana wò agbe, tsitretsitsi ƒe agbe. Yesu ana wò agbe yi ke menɔ kpɔ oa, agbe ma ye Yesu ana wò le Yesu ƒe ŋkɔ me. Mina míakpɔ Psalmowo. Psalmo alafa ɖeka kple blaene vɔ atɔ̃lia kpukpui wuietɔ̃lia. Wò fiaɖuƒe enye fiaɖuƒe mavɔmavɔ. Fiaɖuƒe makpɔ vivitime ƒe fiaɖuƒe mawo menɔna anyi sɔyi ɖe mavɔmavɔ me. Dɔléle ƒe fiaɖuƒea menɔna anyi sɔyi ɖe mavɔmavɔ me. Gbɔgbɔ vɔ̃ ƒe fiaɖuƒea menye fiaɖuƒe mavɔ ye o. Eku kpakple tsɔtsrɔ̃ ƒe fiaɖuƒe ma menye fiaɖuƒe mavɔ ye o. Gake fiaɖuƒe yi ke gbɔna nɔ fifi la ye nye fiaɖuƒe mavɔ. Wò fiaɖuƒe enye fiaɖuƒe mavɔ. Eye wò fiaɖuɖu anɔ anyi dzidzimewo katã me. Anɔ dzidzimewo katã me. Yesu Kristo ele zɔ ɖem kpakple ŋusẽ eye yeƒe ŋusẽ ele teƒe sia teƒe le xexea me. Eye Yesu ate gbɔ le teƒe yi ke nèle. Kpɔ kpukpui wui asiekelia le kpukpui wui asiekelia me. Ewɔa ame siwo vɔ̃nɛ la ƒe didi dzi na wo. Didi ma yi ke le mewò be mavo la, didi ma yi ke le mewò bena ɖe Mawu netsɔ nu vɔ̃ nyewo kem. Didi ma yi ke le mewò bena afɔ bubuwo katã netso ɖa le dzinye me. Didi ma yi ke le mewò Mawu ewɔna ame siwo vɔ̃nɛ la ƒe didiwo dzi na wo, esia woƒe ɣli eye wòxɔna na wo. Yesu ase wò ɣli eye wòaxɔ na wò. Mebe ɖe ase wò ɣli fiẽ sia eye wòaxɔ na wò. Míakpɔ Efesotɔ ta eve kpukpui adelia, Efesotɔ ta eve kpukpui adelia, Efesotɔ ta eve kpukpui adelia. Egblɔ bena, eye wòfɔ mí ɖe tsitre kplii, eye wòfɔ mí ɖe tsitre kplii, eye wòtsɔ mía kplii ɖo dziƒonutowo me le Kristo Yesu me. Yesu Kristo eku le mía ta, eye woɖii le mía ta, eye wòfɔ ɖe tsitre na mí. Eye azɔ la, esi míexɔ Yesu Kristo dzi se ta, elé míaƒe asinu eye wòfɔ mí ɖe tsitre bena míanɔ tsitre kpakplii le dziƒo nutowo me, míanɔ kɔkɔƒe, míakɔkɔ wu Babilon, míanɔ dziƒo nutowo me eye teƒe, anyigba dzi ƒe teƒe yawo, míawo ya míanɔ tame na wo. Esɔ mí sɔ da ɖe dziƒo nutowo me eye míeɖu fiaɖuƒewo katã dzi. Ewɔ mí bena míanɔ anyigba kpli le dziƒo nutowo me. Míaɖu Romatɔwo ƒe fiaɖuƒea dzi. Fiaɖuƒe mawo yiwo katã egbã wo gudugudu le míaƒe agbe me. Azɔ Aƒetɔ Yesu Kristo, esi míexɔ Yesu dzi se, esi míexɔ dziwò se, esi míeɖo dzi ɖe ŋutiwòa, nàkɔkɔ mí, alé mí atu tsitre, asɔ mí ɖo tsitre, eye míanɔ viviti, míaɖu viviti ƒe fiaɖuƒea dzi. Viviti ɖeke megale agbewò me o. Viviti mawo ƒe ŋusẽa, Yesu gbã wo gudugudu le agbewò me le Yesu ƒe ŋkɔ me. Elé mí, etsɔ mí ɖe tsitre, eye wòfɔ mí ɖe tsitre kpakplii, eye wòtsɔ mí kpakplii ɖo dziƒonutowo me, eye míeɖu dzi, míeɖu dzi, azɔ meɖu dzi, mede dzi. Yesu fɔ mí ɖe tsitre ɖe gbɔgbɔ vɔ̃wo, míɖu gbɔgbɔ vɔ̃ ƒe fiaɖuƒea dzi. Gbɔgbɔ vɔ̃wo yi ke le ƒu du le miame kple ɖusi me, ne wova ɖo ʋɔtrua gbɔ ɖe, ee, teƒe megali na wo o. Azɔ meganye teƒe na wo bena gbɔgbɔ vɔ̃ ava kpɔ nɔƒe le mewò o. Gbɔgbɔ vɔ̃ ava kpɔ nɔƒe le agbewò me o. Megale nenema o, elabena wofɔ wò ɖe tsitre eye nègba kple Kristo ele tsitre le dziƒo nutowo me. Eku kpata magagogo wò ke o. Eku yi ke wuna amewo. Le gayibɔ kpakple klosalo ƒe fiaɖuƒe mɔ mea, wò ya la mègale afi ma o. Nètsaka kpakple Kristo eye Kristo trɔ agbe wò eye wolé avu le wò kpakple Kristo dome. Azɔ la nèkpɔ vovo blibo, vovokpɔkpɔ blibo. Kpukpui nyilia, kpukpui nyilia egblɔ bena, Elabena amenuveve wotsɔ ɖe mí to xɔse me, eye esia la metso mia ŋutɔ mia me o, Mawu ƒe nunanae. Enu ma ŋutie míeva la, enu ma ŋutie míele kpɔ gome le ɖoɖo ya me, enu ma ŋutie ɖeɖefia le va ɖo, enu ma ŋutie tsitretsitsi ƒe ŋusẽ le va agbo me, enu ma ŋuti bena ɖe wò ya nàɖe dzi, nàɖe dzi, nàɖe dzi eye nàɖu ŋusẽ mawo katã yi ke le xexe ya mea, nàɖu wo dzi elabena to Mawu ƒe amenuveve mee nèkpɔ ɖeɖe to xɔse me. Menye tso wò ŋutɔ gbɔwò me ye o, vɔa Mawu ƒe nunana ye. Mawu ƒe nunana sɔ gbe da ɖe nɔ fiɛsi ya. Ɖeɖekpɔkpɔ esɔ gbe da ɖi nɔ le fiɛsi ya bena wò ya nàtsaka agba kple Kristo. Kristo yi ke nye Ɖela, katsatsa agba kple Kristo, Kristo yi ke nye Dɔyɔla, katsatsa agba kple Kristo yi ke nye Ɖela, nàtsaka agba kplii. Ame sia ame yi ke ayɔ Aƒetɔa ƒe ŋkɔ la akpɔ ɖeɖe. Fi kae nèle o? Mebe afi kae nèle o? Kafukafu na Mawu elabena le kpɔ ɖeɖefia sia. Míabɔbɔ ta eye míamia ŋku. Míabɔbɔ ta eye míamia ŋku. Nèkpɔ Kristo ƒe dziɖuɖu ƒe ŋusẽ. The saving power of Christ. You have seen the dominion of Nèkpɔ Christ, Kristo the everlasting kingdom ƒe ɖeɖe of Christ. xɔxɔname ƒe ŋusẽ. Bowed, eyes closed. The Bɔbɔ ta Lord eye is nàmia now ŋku. inviting you Azɔ Aƒetɔa le so kpe wò that bena the kingdom of darkness, viviti ƒe fiaɖuƒea, kingdom of defilement, ɖiƒoƒo the ƒe kingdom of fiaɖuƒea, depravity, nugbegblẽ the ƒe kingdom of fiaɖuƒea, disease, dɔléle ƒe the fiaɖuƒea, kingdom of demons, gbɔgbɔ the vɔ̃wo ƒe fiaɖuƒea, kingdom of the old serpent, da the xoxoa ƒe kingdom fiaɖuƒe, of death will not eku have ƒe authority fiaɖuƒe over your life magakpatse ɖe anymore. agbe dzi That's why azɔ you are o. coming in Nu ma connection ŋutie with Christ right now. nèva Don't be give your nàtsaka life to agba kple Yesu Christ Kristo. Le dzi be yeasɔ to be your agbo na savior Yesu Kristo and to be your bena Lord Yesu nanye tonight. ɖela wò, Yesu nanye Where are you? Aƒetɔ wò Raise le up fiẽ your sia. hand Fi kae there nèle o? Kɔ asi dzi le teƒe nèle. come out Kɔ asi dzi. of the Kɔ asi authority dzi. of the kingdom of Nàdo darkness. go Raise up your le hand. God viviti bless you ƒe there. God ŋusẽ bless ma you me. there. You're you are Kɔ raising asi up dzi. your hand. You can Mawu stand up neyra wò, now. Mawu neyra Just wò. stand up. Nèkɔ asi wɔ Stand up. dzi. Stand up for Eye nèkɔ asi dzi Jesus. atsitre, Like tsitre a na Yesu, soldier tsitre, of the tsitre, cross. tsitre That you abe now understand He is my atisoga ƒe Savior. srafo ene. He is Gblɔ my be Kristo, Lord. Like you Kristo nye understand Aƒetɔ nye, that He Kristo is nye the ɖela nye. power Gblɔe, gblɔe, gblɔe. that Gblɔ be destroys Kristo every ye other nye ŋusẽ power yi ke on earth agba against ŋusẽ your life. And He anyigba dzi ƒe forgives ŋusẽwo you katã and gudugudu He le agbe nye. saves you and Yesu He aɖe turns wò. your Yesu life trɔ agbe wò. around. Trɔ Raise agbe wò up that kekeŋ. hand and Kɔ stand asi up dzi and eye say, nàtsitre Lord, here eye I nàgblɔ be am. Aƒetɔ nye I nye si lo. come so Yesu nye that nye si. I will Meva not be be under ɖe the rule nye of the maganɔ kingdom of darkness, viviti kingdom ƒe of fiaɖuƒea ƒe disease, ŋusẽ te o. kingdom of Meva depravity, bena nye maganɔ kingdom of dɔléle ƒe defilement, fiaɖuƒea te and azɔ o. kingdom Nye maganɔ of ku ƒe demons or fiaɖuƒea kingdom te of o. death. Nye Now, maganɔ gbɔgbɔ vɔ̃wo come ƒe in fiaɖuƒea me ke o. connection with Yesu meva Christ. be ɖe I matsaka accept agba kpli wò. him Yesu as my mexɔ wò Savior. abe I nye Aƒetɔ accept kple nye ɖela him ene. as Yesu my melɔ̃ Lord. be Raise up nànye your ɖela hand nye, and stand nànye Aƒetɔ up nye. Kɔ asi dzi and eye say, nàtsitre. Lord, Gblɔ be I Aƒetɔ, come out of all those kingdoms. I come medo go le into fiaɖuƒe the mawo katã me kingdom of eye Christ, mege ɖe who is Kristo ƒe my fiaɖuƒe me. Savior and Kristo nye Lord ɖela nye. right now. Kristo Keep nye on ɖela kple standing Aƒetɔ nye. as I Kpɔtɔ nɔ tsitre nu, pray kpɔtɔ nɔ with tsitre nu. you. Ne mado gbe ɖa le tawò. Father, Fofo, in Jesus' le Yesu name, ƒe ŋkɔ me, we thank you míede because akpe na wò of the call, le yɔyɔ la ta. because of the connection, Akpe na wò le and katsatsa la because ta. of the conversion Akpe na wò le that we have dzimetɔtrɔ now. la Lord, ta. I pray Yi ke su mía si, forgive Aƒetɔ medo gbe ɖa be everyone nàtsɔ wo dometɔ responding ɖe sia now, ɖe ƒe nu vɔ̃wo forgive sɔ ke them wo. their Wo sins dometɔ ɖe in sia ɖe yi ke ɖo yɔyɔa Jesus' ŋutia, name. tsɔ woƒe nu vɔ̃wo ke wo le Yesu ƒe ŋkɔ me. Take the punishment of sin away Ɖe from nu vɔ̃ them. ƒe tohehe Take ɖa the le woƒe agbe me. pollution of sin away Ɖe from nu vɔ̃ them. ƒe Break ɖiƒoamea the ɖa le woƒe power agbe of dzi. sin Eye out of nàŋe their nu vɔ̃ ƒe lives ŋusẽ in ɖa le woƒe agbewo me le Jesus' Yesu ƒe ŋkɔ me. name. Grant them Nàna wo your salvation, ɖeɖekpɔkpɔ, your nàna wo forgiveness, xɔxɔ your kpakple wò freedom, tsɔtsɔke, your wò redemption vovokpɔkpɔ right kpakple wò now. xɔxɔ I ple. pray, Tsɔe na wo Lord, fifi la le you Yesu ƒe ŋkɔ me. take Do gbe ɖa their Aƒetɔ portion, bena take their name nàxɔ out Na of the ɖe kingdom woƒe of ŋkɔ darkness, ɖa le viviti ƒe fiaɖuƒe la me. bring Ɖe woƒe ŋkɔ ɖa le them into the viɖiƒoƒo kingdom ƒe of your fiaɖuƒe dear la me Son. eye nàtsɔ woƒe ŋkɔ aŋlɔ ɖe wò lɔlɔ̃vi ƒe fiaɖuƒe la me. Na bena ɖeɖekpɔkpɔ ƒe dzidzɔkpɔkpɔ ne ge ɖe wo dometɔ ɖe sia ɖe ƒe dzi me. Akpe na Aƒetɔ le ɖoŋuti la ta. Le Yesu ƒe ŋkɔ me míedo gbe ɖa le. Amen. Amen. Keep on standing. Our counselors Kpɔtɔ are nɔ tsitre here. nu. We call on Kpɔtɔ our nɔ tsitre nu overseer, eye to come now and lead us at this mi time la age ɖe of toƒoɖo counseling. God ƒe bless you. ɣeyiɣi. Mawu neyra wò. See how you are clapping as if there's something in your Ƒasikpe na hand. Yesu, ƒasikpe na Yesu, ƒasikpe sese ɖe na Yesu, kafukafu na Mawu. Christ, the stone that came out Yesu of that ye nye mountain kpe ma without yi ke hands tso toa tame has eye menye brought amegbetɔ ƒe asie de o every kingdom down. eye wògbã fiaɖuƒewo gudugudu. Darkness gone. Vivitia dzo, Disease gone. dɔlélewo dzo, Demons paralyzed. gbɔgbɔvɔ̃wo kplibɔ, Premature death cancelled. ku kpatawo ɖe ɖa. Yours is now Tɔwòa to fiẽ sia ye, reap the benefit. fiẽ sia ye bena Christ will nàlɔ deliver you nuku, from every naxa work nukunuwo. of darkness and work of the devil in your life. Yesu alɔ gbɔgbɔvɔ̃wo Christ will viviti ƒe reign dɔwɔna ɖa le in agbo me. health, Yesu in joy, in aɖu fia deliverance, in le dominion lãmesẽ me, in your life le tonight. dzidzɔkpɔkpɔ me, le agbo me. Raise up your hand. You need a Kɔ asi miracle. wò yi dzi, ne ɖe dzi Lay your nukunu akɔ asi yi hand dzi. where you have the problem. No Eye problem nàsɔ asi should velia sɔ abide da and ɖe kuxi wa remain dzi. in your Kuxi body, ɖeke in your ŋutɔ heart, magate in ma your tsi home agbo me, after the le final aƒewò me, amen tonight. le lãwo mea, kuxi ɖeke magatsi anyi esime After the míagblɔ final amen amen, you mamlɛ o. check up Le yourself. amen yi ke míagblɔ The mamlɛa, miracle nàdo already ɖokuiwò over kpɔ there. nukunu age ɖe Father, lãwo me, in age ɖe Jesus' agbo me. Fofo le name, Yesu ƒe ŋkɔ me. we thank you for the revelation Míeda akpe na wò le that ɖeɖefia la had ta. been lost, but now Ɖeɖefia yi ke bu you na have mí, recovered, vɔa you azɔ have la, míekpɔe. revealed your Ne ɖe fia secret mí. unto us. Nya ɣaɣlawoa ne You have ɖe fia mí. revealed the Ne secret ɖe nya ɣaɣla fia mí. that sickness cancelled, Na ɣaɣla- nya ɣaɣla bena disease dɔlélea wogbẽ cancelled, gudugudu. demonic Dɔlélea power wogbẽ gudugudu. cancelled, Gbɔgbɔvɔ̃ ƒe ŋusẽ premature wogbẽ death gudugudu. Ku cancelled, kpata wogbẽ and you gudugudu. have brought Eye us ne up ɖe nya ɣaɣla ma sɔ fia from mí. the dungeon Eye and ne ɖe mí prison ɖa le of gaxɔ me. captivity, Ne ɖe mí ɖa le and you have raised us kluvinyenye me. up Eye ne to fɔ mí, sit in sɔ mí ɖe heavenly tsitre places ɖe with dziƒo Christ, nutowo the me Christ kpakple of our Kristo. power. Kristo I si pray Kristo the si si ŋusẽwo power katã le. of Christ Medo gbe ɖa will be Kristo ƒe manifest in ŋusẽa every ne life ɖe zɔ le agbe right sia agbe now me in pipi la le Jesus' Yesu ƒe name. ŋkɔ me. All the power of demons, Gbɔgbɔ evil vɔ̃wo ƒe spirit ŋusẽwo katã, taken away from gbɔgbɔ your vɔ̃ɖi life ƒe ŋusẽwo now. katã wogbã gudugudu le agbo me. Disease cancelled right Dɔléle now woɖe in dzo, Jesus' wotutui name. kekeŋ ɖa le agbo me le Yesu ƒe ŋkɔ me. Fifi Healing la, for everyone. dɔyɔyɔ na ame sia ame, Deliverance for lãmesẽ na ame sia everyone. ame, gaɖeɖe na ame Dominion sia ame, for everyone. dziɖuɖukpɔkpɔ na ame sia ame. I pray Aƒetɔ medo any gbe ɖa sickness be from the dɔléle top sia of the dɔléle head tso woƒe to ta the dzi kaka tips sɔ yi of ɖe the woƒe toe, afɔviwo me. take everything Ɖe out dɔléle mawo right katã now do in go ɖa le woƒe lãme Jesus' pipi la le name. Yesu ƒe ŋkɔ me. Madness, insanity, Aɖaʋadzedze, you are crushed and aɖaʋagbɔgbɔ, cancelled. wonya wo do go, Swelling, wotutu wo ɖa le afi ma. goiter, Nutete, tumor, nutete, fibroid, agbɔ̃, hernia, alele, elephantiasis, hunchback, zɔgbui, be removed now afɔ in atename. Jesus' Nu mawo katã name. woɖe wo dzo le Yesu ƒe ŋkɔ me. Blindness, Nukugbaname, dim eyesight, the Lord touch you ŋkuvi now, tsitsi na me. heal you Aƒetɔ now aka asi in ŋuti wò eye Jesus' Aƒetɔ Yesu yɔ name. dɔ na wò le Yesu ƒe ŋkɔ me. Deafness, Tokuku, dumbness, you are healed now in aɖetutu, Jesus' ne xɔ name. dɔyɔyɔ fifi la le Yesu ƒe ŋkɔ me. That issue of blood Eʋu sisi drying dɔléle ma, up right eʋua now ne nu in ne tso. Jesus' Eʋu name. ma magado go le Yesu ƒe ŋkɔ me. I'll be healed in Jesus' name. Dɔléle ɖe sia ɖe ne xɔ All that dɔyɔyɔ. oppression in the Tete ɖe night, anyi ma evil le zã me power aku pressing drɔ̃e, you down, edrɔ̃e baɖa kuku tormenting your gbɔgbɔ life, vɔ̃wo anɔ wɔ fu wò le zã me, anɔ tsaka wò le zã me. evil spirit, Gbɔgbɔ vɔ̃ ma, touching Jesus Yesu ƒe ŋusẽ gbe gudugudu le agbo me le Yesu ƒe ŋkɔ me. on poison, And since that time, the heat from the bottom of your feet, everything is just, tormenting your life. Enu yiwo katã le tsaka agbo me. Ne xɔ gaɖeɖe, ne xɔ katutu le Yesu ƒe ŋkɔ me. Lord, I pray Aƒetɔ for me do those gbe who ɖa. have a kidney Ame problem yiwo ayi and they ku have ƒe blood dɔléle le wo ŋuti and they have eye bleeding dzɔfito ƒe problem. dɔléle le wo ŋuti Touch them eye right now. gbɔgbɔ zu agba Heal na wo. them in Aƒetɔ me do gbe ɖa be Jesus' kasi wo ŋuti name. na yɔ dɔ na wo le Yesu ƒe ŋkɔ me. Every kind of sickness, every Dɔléle form of ƒomevi ɖe kpekpe, infirmity, be dɔléle taken out ƒomevi of ɖe your kpekpe life right ɖe ɖa le now. woƒe agbewo dzi le Yesu ƒe ŋkɔ me. That Christ, Eye the Kristo ma yi cornerstone ke nye of our dzogoedzikpe, salvation, yi ke nye of our míaƒe healing, ɖeɖekpɔkpɔ ƒe of our dzogoedzikpe, míaƒe deliverance, dɔyɔ ƒe of our dzogoedzikpe, míaƒe dominion, gaɖeɖe ƒe strike dzogoedzikpe, every Yesu evil Kristo thing out of your egba life right now enu in vɔ̃ɖi ɖe sia Jesus' ɖe name. gudugudu le agbo me le Yesu ƒe ŋkɔ me. You're free. Ne vo, You are ne healed. xɔ dɔyɔ, You are ne delivered. xɔ katutu. Manifestation in your Mawu life ƒe ŋusẽ right ƒe now. zɔɖeɖe neva me le agbo me Performance fifi in laa. your life right now. Mawu ne ɖo kpe dzi. Demonstration of Mawu ne divine ɖo kpe dzi. power Mawu ƒe in your ŋusẽa ne life ɖe eɖokui fia le now agbo in me fifi laa le Jesus' Yesu name. ƒe ŋkɔ me. It is now. Eva eme. It is Mebe eva confirmed. eme. Dziƒo You ɖo kpe are dzi. healed. Ne xɔ dɔyɔyɔ. You are Ne delivered. xɔ katutu. Thank you, Lord, for the Aƒetɔ akpe na wò confirmation. le ɖokpeɖodzi In ma ta. Jesus' Le name Yesu I ƒe ŋkɔ me medo gbe pray. ɖa nɔ. It is done. Eva eme. I said it Mebe is eva done. eme. Check up Do yourself ɖokuiwò kpɔ, now. do ɖokuiwò kpɔ You'll azɔ. see that Nàkpɔ miracle, that nukunu healing, ma, signs and wonders dɔyɔyɔ ma, already there. nukunu kple dzesia eva ɖo vɔ.